Witam serdecznie synków i dziążki z całej Polski, a nawet Europy. Dzisiaj kolejne wideo, w którym staramy się wyleźć ze srebra. A to a jest sam ze mną Miłosz. Cześć Miłosz. Cześć Mikołaju. Tak, a to jest mapa Overpass, nie graliśmy na niej... Nie wiem, czy żeśmy w ogóle kiedyś na nie grali. Graliśmy. Ale to było, jak to się godo za Niemca. Także... Seid ihr durch? Można sobie się... Was? So will ich das hören. Jo, wollen wir das hören, ja. Co? I don't know. Nie wiem. Dobra. No, także proszę państwa, tak to wygląda. Mamy jest dzisiaj niesamowita szansa zastrzelić szympansa, jak to się mówi. No i cisnymy, próbujemy. Czy wykorzystamy tą szansę? Czy zabijemy wszystkie szympanse? W ogóle dziwnie... Nie wiem, coś jest dziwnie. Mam takie uczucie, że coś jest... O, zabiłem człowieka. Mam takie uczucie, że coś jest dziwnie. Nie, strasznie płynnie to łazi w ogóle. No, przeciepłem się na OBS-a z Milirisa. I w ogóle i strasznie płynnie to łazi, także można dostać bolca. Lepiej nie. Lepiej nie. Lepiej nie. Ale ładnie zabijam, no ale to... Jak to mówi staropolskie przysłowie... Rozgrzewka... No ale krzyczy. Rozgrzewka prawdy ci powie. Co mówiłeś? Znalazłem tego nowego kałacha. Tego... O, co ja kupiłem? Tego z Chroma 2? Ja. Elite build. Massive. Jo? Nie. Nie, ja mam ten czerwiony taki on. Bania! Dobra rozgrzewka, hopie, rozgrzewka mówi czuja dobrze. Będzie fajnie, wygromy to. Wygromy to, wyłazimy ze srebra, jeżeśmy zoto. Jak śląska fana jest, modro zoto. Nie, zoto modro. Wie wollen wir uns aufteilen? O kurwa. On mówi po niemiecku w ogóle? Czy on... Chyba tak. Ale dziwnie jakoś bardzo, nic nie rozumie w ogóle. Ja idę na dół. Idę z tobą. Bo się boję. Tu. O. Kaś ty jest. A, dobra. Wszyscy sam poszli. Wszyscy idźcie. Nie był to najoryginalniejszy ruch. Ja już wrócili. No ale cisnymy. Jest! Weź! Wszyscy. Zginąłeś? B-bomb site. Mam jednego. Dosłownie wszystkich. Literally everyone. No to czoko. No ammo! A! Ale jazda. No i pa! Karusz. That's how you do it! Das ist wie machst du das? To jest jak to się robi. Ale Inter poszło ten. International. Pięknie. International Sensation. Co, jadymy fola, nie? 190. Ja taka banciko. Czuję moc. Los, weiter! Skręciłem sobie kostki. Słyszałem. Opie, aż chrupło. Idą zaś chyba. To... Ja. No nie wierzę. Ajajaj, Miłosz, ty za gibko padosz. Wiem. Robię to źle. No robisz to źle. Jakie brzydkie UMP, bo w ogóle jeździ ten Uban. Albo to Cuk. Jakie żadne UMP ma ten Nelus Way to Silver Master. O, jakie żadne, jakie żadne. Ja takiego nie widziałem jeszcze żadnego.
Jaką? Złudzenie, ale je taki żadny. Hopie, jak noc. A i noce bywają ładniejsze. Dobra. Demokracja, Dobra, pizdokracja. Jadymy. Nie eko. Łeb. Nein, nicht Eko, nur voll. Jo kieruję, ale to się... Luz! Idę jeszcze raz. Na luz! Ostatni. Idę z tobą, ino uważaj. Dowej Dobra, pozór. teraz nie wychodzę. Za mało dowoż pozór. Ja się tu skryję. No dobra. Żaden nie wie. Rodyn nie widzi. Ej, a tu jest w ogóle taki baner, taki hopie werbung i sam stoi nazwisko Hübner, a ja znał taką... jedną... Ty tu ptasz? Ja! Ruła! Idziemy im od tyłu. Dobra. Pa. A? On powiedział? A? Jak a to a? O! Uważaj, Piero. uważaj! Kurwa, my to zdupimy teraz cicho tu. O. Mam też żadne UMP. Odważnie, jak na terrorystów. Lewa. Prawa. Pięknie. Łokaj to było. Aj! Jest! Za autem. Z mojego kabancika mnie zabił. Czaisz to? Nice. Ktoś tu chyba zakierował. O, get Shrek, Duno. You basically bite. Będę go uczył angielskiego. Ej, skręciłem kostkę, Jada. ale nic mi się nie stało. To dobrze. Boat. Ido. Chyba B. Kaj, bo ja w ogóle się potracił. Na Ale dole. u nas... Kurde, B. Jednego... Trzech. Go, Hantico. Trzech. O kurwa. Ale jaja, chłopie. Ale by było, ale nie było. Jeszcze jeden. Nikola to ten firma. Co? I don't know. Jeszcze jeden. King, please respect this rifle. Okay. I forgive it you. I don't play the normal M4. Ej, oddał mi go. Jaki synek normalnie fajny. To się nie zdarzy. To się nie zdarzy. I o jest za tobą jakby co. Uj, podkładka pito. Spod rynki. Cisna. Jedziemy. Jestem za tobą. Dobra. Na pełnej. A ja sobie wskoczę. A bo co ja zrobił? Ida. Ej! Jeden wszedł. Ja? To dowej! Nie! Ach, kurde. Zginął. Wiem cię. Uwaga! Bomba! Co? Jest! Dwa! A! Wow! Ale my te szpile sam mamy emocjonujące. Normalnie nikaj indzie ino sam. Na Śląsku. Wierchny Ślązek. Dowo taki szpas. Ziebergadam.
A my są w parku, chłopie. Parkanlage Szynek. Albo Park Kachla w Bytomiu inaczej. Czy nikt nie poszedł na B? Nie wiem, ja idę chłopie taką chałupką. Bez taką Wchodzą chałupka. na B. Das ist nicht so B, schön. B. Ida. B. Wala. Okay. Pajak w dupia tero. Momenego. A ty pizdo, ty! Hopie. Shit, no, das wäre auch was über. Ej no! Nie wierzę. Ej, zabiłeś. Kurwa, nie mam kita. Please cover me! Zdążysz. No już Ej, no- wszystkich wybili. Ale no jeszcze nie byli ci miłość, nie byś taki mądry. Hopie, jakie to było normalnie toll. Zupa geil. Jeden zabłąkany wędrowiec był na B. A! Fajne hunde. Serio long. Wiesz coś? Aha, Nic znamy nie mapy wiem. w ogóle. No. Mniej więcej. Mniej więcej dobrze idzie. 13-5. Ja ten. Ale Jama zla... Ja... 9. Dobra. Go. Schnell. Dan, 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 dan. Aha. Nie tutaj. Ido. Nie ido. Ej, a poć... Co? Nie wiem skąd. Ej, ale czemu? Ja się tak przestraszyłem, że aż strzeliłem. Dawaj za mną. Pa co będzie. Ja są. Ale czai się. Shiftuj. Na A czy na B? Tu? Dobra. Nie wiem. Hop, to nie... No. To nasz. Gdzie je? Gdzie on? Ej! Co ty? Jest! Aha! Jest w dole! Ja, Ej, co? co tu się dzieje? Nie wiem, jeden został i no. To jo! I don't even- know who you are, but I will find you and I will kill you. fucking right in the pussy. Wow! Kupiłem sobie zestaw. Z tej radości. Dobrze. 14/5. Ej, to prawie tyle co ty, bo ty masz 7/4. Almost. Incendiary. Ready? Throwy na grenade. Pada. Oh, god damn, bro, you're dreaming. Ostrzelony. Zrozumiałem, że on mówi coś takiego. Na B. Unten kolega. It's B, it's B. Spoko, że mnie od zatka.
Nine! on podłożył? No! Kuźwa! Za odważnie było. Za odważnie. Ja idę tam, gdzie byłem. Ah. I se kupię flesza. Kup się. Kupiłem zapalający. Weszli B. Weszli Kaj, B. ida! Ida już! Jaki kampuch! Kurde. Liczę nam szansę na wygraną. Uno. To jest mój kabancik, Gwen się poradzi. Do się rada. Do rady. Czyli to jest tak. Bloody wave. Easy. Zupa geil. Święcio. Nasze szanse na wygraną wedle wszystkich Jaki nóż. szacunków wynoszą 80%. Wyliczone, wygramy. Też tak mówiłem. Zupa geil, zupa geil. Ostatnio było mniej. Nicolas, tak. Za 6 HP skręciłem kostkę. No, to się kalało, ci powiem, za takie pieniądze. Sam bych skręcił. A! Wow, chupacabra! Too much, too much. Tam, gdzie padłem, Miłosz, to jest 3 gości. Wiem. To jest najkotylka. Flash. Na twarz. Ej, mucha przeleciała. Anna Mucha? Heute marschieren wir. Kurwa, nie śpię. Nie! Kek. No było blisko, jakby był prawdziwym rycerzem Europy, to by na noże z tobą poszedł. No. A nie tak rzucił granatem i zadowolony. Kurde, facet ciepie, a Miłosz granat nosi. Ej. Nie? Tak. Tak było. Ej, ja go zabiłem w końcu, nie? Nie. Go nie. Zabiłem go, ale on... Ale jaja. Istotnie. Jest B. Ale uciekli. Jest duża haja tutaj u mnie. O, mocno. przepraszam, bym cię postrzelił, Miłosz. Chyba mnie postrzeliłeś. Nie, nie postrzeliłem cię. Nie, no to jest taki wylew, down w ogóle, że... Black Mamba has bitten me. Ale żarty tu idą normalnie. My są takie wicmany, żeby my się inno nie rozochocili, bo już jest 7-5. O kurde. No, Dobra. właśnie. Please die on my ball.
Co? A nie wolno tak brzydko. B wchodzą. Rotuj. Ida. Czekaj, robię kurwa ninja. Kurwa ninja? Jaki kamper! O! Shrek tu! Why? Jamazna to jest w Kurde. ogóle dzisiaj performancję ma bota, jak już pisałem. Prawie się udało. O, Posysasz. A to ty. to ja. Jest! No! Ci, o, ten się... No. Nie! Nie pacza, nie pacza! Kurde, patrzył, że... To bez to. Następny raz potrenuję. Może już nie być następnego razu. Co jak mnie trofi jakiś szlag? Szlag Groźba. auf szlag... Co, że ja sam sobie grożę? Czy o co chodzi? Może nie być ostatniego, następnego razu. No może nie być. Pieron wie. Jak mnie szlak trofi. A, piękny co-op kill. Granaty! Gib mi adekum. One connector. Tu jest, Ale gdzie tu jest konektor! Idę was ratować. This is Aha. so shitty. No spoko. Ej no. Jak ja nie znam tej mapy. No ja też tak szczerze mówiąc... Zolala. No nie. Obity na BS-ie za 50. Aha, nie żyjesz. No. Jeszcze. Ło! Jama ugrał. O, jama się odpalił. Wejrzał na Givera. Jaki? Gist piorunowy. Jojada P90 teraz. P90 Performance. Kajte France, Bolance. A tam jest klan w ogóle przeciwny, BBC. Black Mamba Afrika. Get Trek. Mumamba Get Zimbabwe. Wchodzą B. Albo nie. Weszli! Nie wierzę. Rozdupimy. Nie, spokojnie. Mamy jednego. Ej, wydupca taka flanka po tej drabinie. I będzie jazda. Weiter machen, Kamerad. No nie, na taki dystans to się mogę ciepnąć kizlokiem. Deep window. The Black Mamba is the dad. O, ale nie rozbroi. Co on sejwuje? No M4 było No, iść na tego Dobrze. odważnie. Kurde, ty sejmowałeś bombę. Kto sejwował bombę, ja? Nie bombę, tylko UMP. A no. Kiedy ja sejwowałem UMP? Poprzednio. Rush A. Nie, W pierwszym meczu dzisiaj. dupcystam. W to widzion. Dużo ludzi w sumie. Prawdopodobnie. A, wynik jest spoko, jestem zadowolony. Mogliby mi za samą intencję dać złoto.
Czarny muzin z Afryka. Korps chyba. Modulator korpuskularny masy. Aha! Ej, to jest niemożliwe. Wer schießt auf mir? A! Dobitka. A. Nein! Może ja się poddam. Surrender! Nicht schießen, kapituliere! Idą. Aj! Don't play on a German map when you avoid racists. No dobra, było całkiem spoko. Czaisz? Spok. O. Talwitz. Ist so digga. What are they doing? Ja, lass mal Deutsch reden, Junge. Das ist Deutsch. Ja, natürlich. Kurwa, nie trafiłem w siatkę. A ja jada teraz z tym. 9, dziękuję. Bawcie się sami. Już nie obrażaj się. A tu będę w kącie stał. Ja pierdolę, z tego idzie zabić człowieka. Z czego? Z maka, 10. A to takie prrr. Daję Turkish mutter. O jak se jadą. Z bliska. No z bliska całkiem spoko. Trzeba tą lufę wsadzić w gardło co prawda wrogowi, ale... Ale idzie zabić. Let's play A long. Bo powinieneś im powiedzieć ich bitte dich lange a. Albo kurce wy. No kurwa, nie wierzę w to. To Miłoszu, jest niemożliwe. nie denerwuj się. Ktoś musi zachować zimną krew w tym meczu? A to nie ja? Mi już pękają wrzody? No spoko. Ło! No nie. To była tak zwana akcja Miłosz kontra świat. Świat mnie pokonał. Szczerze mówiąc, myślałem na początku tego rozdania, że wygramy tą rundę, znaczy ten mecz. A teraz widzę, że możemy jej nie wygrać wcale. Maybe I should play a bit more defensive. Wo sollen wir lang gehen? What? Gib uns die Richtung vor. Ja się tu skampię podjeżdżamy. Bitte. Fajnie, nie? Vergib meine Schuld. No skróć cel. Celu menelu. Ach so! What? Przynajmniej źle. Wróg! Weź broń, tam była ode mnie... Nie, ale nieważne. O kurwa, AWP słyszę. Daleko. No leć, po prawej będzie.
Spokojnie. Jaka jest bomba? No, to nie! LOL! Sorry. Miłosz! Ty z pazerności umarłeś. Tak. Ty żeś po prostu umarł z pazerności. Jakie to okropne. To jest ostatni mecz w CS-a dzisiaj w życiu, nie? W życiu. No dzisiaj w życiu. Nicht mehr. Kurwy z małej chałupki. Nej. Ihr regt mich auf. Od tyłu. Jak to? No spoko. Aber wie ist das möglich? Wow! Warum sind Sie so böse? Teraz to nie chcę gadać. Sąsiedzi zza Odry. Dobra, jadymy w fall, bo to... 12-8. Nasze zwycięstwo się oddala. Nie mów hop. Nie Dopóki mówię. nie przeskoczysz tęczy. No dobra, ja już nic nie mówię. Spędzimy kinol. Gdzie ja poszedłem? No nie szczymia z tym nosem swędzącym. Tak to się robi, wracamy. Comeback Izrael. Aber jetzt, pa padam pam padam pam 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 pam. No i wygromy to, obejrzysz. Jeszcze takie 3 akcje i my są na 0-0. 25-17, 2 MVP, Chcaranga. Mnie nie obchodzi. Wow. No. Gdzie idziecie? Jak się odbił? A czy B? Cio. No A czy B? Cio. Ja jestem przy A. M4 czy Ja kałach? Nie, kałach. Jo to dupca, ja stąd nikaj nie idę. Go to B, guys. Bomb B. Jakieś haje są na czacie. Jest! Po lewej. Czekaj. Tu, w dole, Cio. po lewej. Przyczymia go. Ale to on cię przytrzymuje, a nie ty jego, Ach, przypominam. faktycznie, przepraszam. Jest tam! Widziałeś? Widziałem. All calculated, ganz ruhig, lass ich die Wave fließen. Ganz ruhig. A my takie nerwy sam mamy. O, jestem drugi. No i spokoj, Miłosz, powoli, pomału wracamy do prawowitej pozycji w owej rozgrywce, czyli pozycji zwycięzców.
Ja, te wasze bliski to se... Mogę cię wrazić, Kajś. A! Kurde. Ćwir. A! Easy. Easy peasy. Chcesz auga? Nie. Pięknie. No i wracamy, zurück nach Hause. Ach. Pięknie. Normalnie ja czuję ranga. Coś mnie tak mrowi, Kajś, tak... w kręgosłupie. Czuję ranga. A ty też ładnie, 18. Zacnie. Czuję ranga. I no teraz się nie podniecić za bardzo. Ktoś do mnie walił z autokampy tam. Dobra, walimy na A. To B. Ale powoli. Dobra, idźcie na A. Ja idę na B. Ej, Pięknie, hop. niemożliwe. Co? Co wyście zrobili? Cio. Ktoś tu. Cio. Kurwa mać. O, fajnie. Czemu? Ja wtedy... Jak mogliście tak tam ujebać? No, tak samo jak ty, on wiedział gdzie jesteś. R weiß es. A. O, wie schade. Komm, Leute. Wir müssen uns anstrengen. Co? White Trash. White trash White padł, trash. white trash. Czarny powiedział. Ja się nie lubię. Ja dupca, ja nie idę. Bomba gra pasywnie. Obity. Zabity. Zabiety. Nos mnie swędzi akurat teraz. No i SS super. To nasz. Dobra. Na chillu teraz. Bez nerw. Pitać. Pitomy. No i hopie, steigen den Berg hinauf. 34-18, to jest mój życiowy mecz. To jest moja życiowa. Nie no, może bez przesady, ale... Ale bardzo spoko. Teraz gram Uber pasywnie. Ze spawna nie wyłaź w ogóle. Bang, bang.
paskę. Zezatka, zezatka. Czyjego? No, tam ze spawna przyszli naszego. A, widzę, widzę. Ja ma jakiś ślepiec. O matko. Kurwa. Nie. No, Ja! hehe. Ej, ma naklejki jak ja. Gunstall. Ej, dokładnie. Ej, dokładnie identycznie naklejki ma przyklejone. To nie to twój mój. kałach. To jest redline. Ej, ale identycznie. Ist das die Coincidence? I don't think so. Ej, zniknęły naklejki. A, Aha. dobra. No coś to się jakiś- zbugowało. Teraz się będzie strzelać. Oni są uparci tutaj na włażenie. No i dalej Ja. tak włażą. Identyko. Był daleko czy blisko? Blisko, ale pitnął. Jest! Za skałą. Z czym? Z czym tam ma? Nie wiem. Nie digla? Eksy mają. Digla. Umarł? Nice, ja Chyba. malca, jo, bez Ja. nie. Plecy, plecy! Dobra, dobra, dobra. Przód też, przód Nie też. wierzę. Z tą ciulatą snajpą. Dobrze? Leci. Great! Green, come on spot. No. No nie! Bunny hop! Green, It's Yeah. defusing, defusing! Dobra. O, ale bomby to ją nie biera. No i spoko. Czuję dobrze. One step forward, two steps back. Pararara. Jak to było? Louisiana Ej, ale Woman, zawsze Mississippi Man. Pararara. Super smoke. Es ist supergeil und du bist supergeil. Dobra, idziemy rein. Będziemy Tylko drin. czysta. Nie czysta. Padosz Maras. Wow! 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 That was A tu się gdzieś dało podsadzać. very dobrze czuję. Ich fühle so gut jetzt, aber... Ej, ktoś mi wlazł na gowa. To ty. Śleź mi z głowy! Bo dostana pukla. No, a podskocz. Znaczy... Spróbuj... O. Dobra. Ej, wchodzi. Dobra, schodzę. Skąd on wchodzi? Jest. Mój! Ty dziku. Ale że mnie wariat. O. Puta idiota! No i piękny mecz, cudowny, wybitny. Mua, bella, fantastica. Wow. Wow! Rasizm. No, not rasizm. No to rasizm. Say my name, you know who I am. Ale super smoke. Sprich doch Deutsch. Ć.
Jest blisko. Rzucam I flesza. can feel his tears coming from his eyes. Negev! Nie ma nikogo. Negev na zadku? To się rozpętał piekło. We have to no nie wal Jest. do swoich! Już uważaj! Nie właź tam, flash! Wszedł tam do ciebie! Ja pierdolę, co się dzieje? Za tobą. Jest! Jest! Nice. Awans do złota! Ja to czuł pana! A ja się żegnam z widzami. Już się żegnasz? Tak! Teraz się będę bał grać w CS-a, że mi spadnie.